Ма сӕ куы ныккӕрдӕг ӕмбырд кӕнын пахсай кӕнын. Мамӕн ба дӕ сахарразмер гъӕуа, хуразмер бӕлах кӕнӕ. Никида гъӕуа, стурда гъӕуа. Хуразмер бӕлах. Ӕз куд фегъустон, уотемӕй лӕги ном адтӕй Москвӕмӕ байзадӕй, уой номбӕл Москва. Ӕз уотӕбӕл фегъустон ма зонун. Нӕ федар агур 900, точно нӕ гъуди кӕнун 900 37 хеуотчидӕр райгурдӕй, точно нӕ гъуди кӕнун. Ну, ӕз дӕр хӕмӕ цӕргӕ ма хӕмӕ цардӕнцӕ, уотемӕй сӕ ӕййафтан хӕмӕ цӕргӕ. Нӕ федар амард 24 годти, еуӕд ма удта мах байзадан, ма хӕмӕ цӕргӕ. Ка горӕтмӕ рандӕй, ка ами, ка иннӕ раунмӕ, еуӕхӕн хабӕрттӕ ма Алке хецӕн цӕрӕнбунат, кӕми хуздӕр адтӕй, уоми цӕрун. Нӕ фиди цӕрӕнбунат адтӕй ма зӕгъун, хӕдзарӕгӕй адӕймаг куд ниууадза, зӕгъун, ами хонхи дӕ фиди хӕдзӕрттӕ ӕдзӕрӕгӕй. Ма син зӕгъун, мӕнӕ сословтӕ хуӕздӕр кӕнун ма Барӕй дӕр блоккӕй дӕр алцӕмӕ дӕр райивтан. Мӕнӕ стройматериал фӕлластан ма. Фӕхуӕздӕр азӕг гъуддаг хеуме фал адӕймаг къапеккӕй нӕ хъӕртуй ма проблема баййей, вот в чем проблема. До свидания. До свидания, до свидания. Ола хӕдзарӕмӕ фӕццӕунцӕ уолӕфунмӕ дууӕ, выходной основной. Фӕууй уӕддӕр ма 10-15 дней. Бацӕунцӕ, бауолӕфунцӕ рад бийнонтӕ. Мӕнӕ, например, конный спорт дӕр скӕнун ӕмбӕлуй. Чичувалдайи. Фал адӕймаг къапекки нӕ хъӕртуй мӕнӕ вот. Айдагъ фонс тухӕй мӕнӕ грант ку айда. Вообще, мӕнӕ ами аллихузи слеттӕ скӕнӕ, кӕми бӕхтӕбӕл, кӕми хӕргутӕбӕл, кӕнӕ ӕнӕуой туризма, ма се уӕлӕ пъалаткитӕ ниввӕрӕн ма се. Хонӕ, ӕфсин кӕсун кӕнӕ природӕмӕ. Фал адӕймаг мӕнӕ еуей бӕрц къапек, цӕмӕй искӕна уӕхӕн иде. Ма си куайдӕ вот ӕмбӕлуй цӕмӕн, аллихузи дӕр ӕмбӕлуй. Грант цӕмӕй райсун, уомӕй сельский советмӕ ма вот гӕгъӕдтӕ ӕмбурд кӕнӕ, цидӕр гъӕуй уони. Аллихузи дӕхемӕ цӕйбӕрцӕ фонси скъӕттӕмӕ чи ес, бунӕттӕмӕ цӕйбӕрцӕ зӕнхӕдӕмӕ чи ес, уомӕ дин цӕмӕй раттонцӕ грант, ма алли гӕгъӕд дӕр фал адӕймаг конкурси нӕ рацӕуй ма исракӕнуй. Хеуӕнттӕ си фулдӕр ема хеуӕнттӕ рауадунцӕ ду ба фӕццо ма фӕстӕмӕ рцо сӕргубур. Хотя бы еу миллион ку айда, миллион. Фиццагдӕр бал адӕймаг цӕмӕй рахуӕца размӕ, уомӕй. Фонс балхӕнун техника, косилка, фонси хӕццӕ ку архайай, уӕд хотя бы миллион. Мӕ бон бауӕд фиццагдӕр фонс балхӕнун. Кунаджинтӕ, зайгӕ ка кӕна уӕхӕнттӕ. Еу 50 голов. Ма иначе нас ба 100 голов содзӕнӕнцӕ. Ма хеуотемӕ хеуотемӕ машин сӕхецӕй дӕр адӕймаг уойӕ кӕндзӕнӕй къапек косӕ ести. Ма уой дӕр та техника, например, бортовой уазик куа ӕндӕмӕ рацӕунмӕ, ести баласунмӕ, фонсӕн хуаллаг фӕццудтӕ будурмӕ баластай. Удта ма зӕнхи куст косилка. Косилка ма косилка цӕвӕгӕй косилкӕй банцондӕр косун. Еу дӕс бони бакустай ма зумӕгвагӕ никкарстай мӕнат. Хе, вот это самый главный. Ма сотта сабургай развиваться кӕндзӕнцӕ фонс, идаг ма сабур. Косай вот, ма се да капек дӕр есдзӕнӕ, да налог дӕр дӕтдзӕнӕ, алцидӕр кӕндзӕн. Хотя бы миллион. Ис куд нӕ фаг ис. Фӕлӕ мӕнӕ кӕмӕй зӕгъун грант ку айда, уӕд син лӕг бунат дӕр скӕ, уыцы къапеккӕ истытӕ ӕмӕ сын бынӕттӕ дӕр скӕ, цӕмӕннӕ ӕмбӕлы, ис ахӕм рауд ӕмӕ бынат кӕм скӕнай ахӕм. Ердӕм фосӕй цас и, цытӕ дӕм и? Фос мӕм ис 15 сӕры. Стуртӕ иуылдӕр? О, стуртӕ сты се иуылдӕр. Уыдонӕй фондз кучытӕ, иннӕтӕ нӕлтӕ ӕмӕ сыл стуртӕ ахӕмтӕ. Хизын стуртӕ кӕнынц. Саппойрӕстӕй ма дзы къухты ныснадтай. Сӕумӕлӕ хорз тырдуцуй, ӕмӕ ксӕрмӕ йӕ бакӕны. Кӕстӕронки ма мӕнӕ бахуыннуй. Сиворотка, ӕхсӕн, цӕмӕ чыгъд ӕхца уымӕй. Сталины система. Мӕ уырдӕм ныккодтай, мӕ бацахста мӕнӕ. Мӕ ардӕм сӕвӕрдтай, мӕнӕ ралӕууыди мӕнӕ юристы хӕдӕг. Да надо его перевернуть вот так. Мӕ перевернул. Цыхтахсыны куыд сӕйрагдӕр цы у, Батрадз? Цыгъдахсынмӕ? Да сиворотка едыл куы бакӕнай, уӕд ахсын. Адыккӕй цӕмӕй ардӕм сисай уымӕй. Ничемӕ сахуыр кодта, мӕ мады федтон афтӕмӕй мӕ афтӕмӕй нӕ зубок базыдтон, куыд гӕнгӕ у, куыд цы гӕнгӕ у. Царды дӕр куы бахъӕуа, алцыдӕр уӕдӕй базондзӕн адӕймаг. Ӕрмӕстдӕр ка уарза косун, ейӕ. Косун ка нӕ уарза, е ба зонгӕ дӕр кӕндзӕн мадӕ зӕгъдзӕй, мӕнӕ етӕ не надӕ ма фӕци, мӕн нӕ гъӕуй ма фӕци. Ацы хӕдзарыл цас цӕуы Ирбынӕй ацы хӕдзӕрттыл? Ацы хӕдзӕрттӕм ӕз куыд фехъуыстон, вот где-то 500 лет, но я думаю, сам 300 лет. Фал 300 лет сыл фылдӕр цӕуы. Дӕлон грекъӕгтӕ уӕлмӕрдис, ма грекъӕгтӕ кӕд уыдысты, кӕд цы кодтой, каком веку это было. Здоровенная жена. Ерын куы зӕгъын, ме здесь бараз 95 лет мае ханы царды, ардӕм ӕрбадуй машы, хеуочей машы, мӕнӕ аттынц. Мӕнӕ къӕзгытӕ мӕйтты кай. Просто се мӕнӕ столбтатты ма зумӕг метуарун куы райдай, та мӕнӕ дохта байзаг метр бахӕссыдӕн. Ӕрба бахуырг скодтон мӕнӕ. Мӕнӕ дӕр крисӕн адтӕй крис дӕр. Итта фонсӕн мӕхуӕдӕг скодтон бунӕй цы фонс фӕуун. Службӕ кодтон ма мӕ хӕццӕ еу темӕ рахастон. Зумӕг иссудтӕн. Армийӕй мӕ хеуӕти. Ма тӕнтъех битти уадтӕн ба уже папаннел. Мадӕн дыс та цы кодта? Уый та нӕ мад кӕмӕндӕр курткӕ бахуыдта. Курткӕ ац синелты. Мӕн ду мӕн уыцы дысын бахуыдта уыд. Не сфаги дус мӕн дыс бахуыдта. Мамӕ нӕ дӕттыс? О, адон мӕ хостӕ не сты, просто давай чайы мӕхицӕн. Мӕ дӕндаг ма риса, ӕндӕр та мӕм мӕ низ нӕма и. Мӕ зӕгъӕм, дӕ дӕндаг срысти, уӕд цы фӕуыдзынӕ? Обезболивающий. Дохтыртӕм ардыгӕй Мӕскуымӕ цӕуын хъӕуы. Скоро мӕ вызвать надо будет 30 минут фӕстӕ амудзын. Мадӕ искуы бахъуыдис ӕххуыс? На, нӕм нӕма. Хезгӕ ба мӕн абӕлти фонс ба мӕн атӕ бумӕ. Отвал. Мӕ афтӕ цӕмӕ скодтай? Абӕлти зумӕг, абӕлти хуыздӕр нӕу, чем кольцевой надо идти. Мӕнӕ абӕлти рхызтӕ ардӕм. Мӕнӕ родтӕ уыныс? Уӕсетӕ мадта дигоронау ба. Вася мӕн абӕлти ӕрбакодтай, гъочитӕ байуагътай ма бахизтай, ма бастай ма сӕрдухтай. Мӕнӕ абӕлти ӕрбацӕуынц гъочитӕ, мӕнӕ ханыл лӕууй. Ӕрыздухтай мӕнӕ хами ниббастай ма син рӕхистӕй. Алкӕмӕн дӕр ма ниббастай ма дӕ гъостӕ ӕрдухтай, де хсӕн фӕххастай, Бабӕтти хӕхсӕн кодтай, дӕ фос барауагътай ма сӕ раскъардтай. Хезунмӕ рандӕнцӕ. Хорз кӕрдынмӕ фӕцӕуӕм мӕ. Мӕнӕ ма мӕ инструмент райс. Цӕргӕ дӕр кодтон горӕты еу фондз мӕйы. Хӕлӕг сӕм нӕ кӕн, фӕлӕ тӕрегъӕд кӕн. Сӕумӕй изӕрмӕ ма сеола уӕхӕнтти ӕма финддӕс мини рафи ӕхецӕн ба фондз бийнойнаги. Ма некумӕ нецирдӕмӕ ӕнхъӕртунцӕ. Ма тӕрегъӕд нӕй, сӕумӕй изӕрмӕ рафунӕй дӕр нӕ кӕнунцӕ, рава ка таксоват кӕнуй, ка. Например, мӕнмӕ хами хуӕздӕр кӕсуй цӕрун. Арчи! Арчи! Куда? Инструментом мой. Ма киркадом мӕнӕй. Арсен, дам цӕрыс? Ну, сӕрд ам вӕййы. Фонс дарӕн ма мӕнӕ фӕууӕн кӕсӕн сӕмӕ. Просто зӕгъун, фонс бахецӕн сӕнтаун, как фермер, аграрий ести вот. Алана ахурӕй нӕййема, хотя бы ести вот. Хуасӕ кӕрдун райдӕдтам ма цидӕртӕ дӕр ракарстан, фал батавдӕй ма перерыв ба ракӕнун. Арсен, давай. Ардӕм цӕмӕн цӕуынц, во-первых, иутӕ уоми сахур сты. Во-вторых, башен ирон ардӕмӕ куы цӕуа горти цӕрынмӕ, мӕнӕ ам услови куы нӕ уа. Кусын цӕмӕй райдайӕг, например, фосимӕ куы нӕ уа, зӕххын куы нӕ уа, картоф кӕм ныссадза, кӕнӕ иннӕ халсӕрттӕ, уӕд ардӕм цӕмӕн цӕуы? Чи дзы кусы? Фал косун ка уарзуй, косун. Уӕхӕн си цӕмӕн фӕддардзӕ йӕхе запросто. Тӕккӕ фиццагдӕр ба бакосун нӕ надбӕл, мала маши кӕбӕл цудайтӕ машинӕ, хеуобу. Адӕймаг ку хӕцидӕ естӕмӕй техникӕй ӕхцай, еу фиццагдӕр скӕнӕ нӕ над. Самый главный нӕ над. Ма ибӕл дзоргӕ дӕр кӕнӕн аллӕн дӕр сельский советмӕ дӕр ма сельский совет уотӕ зӕгъуй, мӕнмӕ нӕ балхауй, идарддӕр дзорун ма етӕ ба махмӕ уӕхӕн средств нӕййес, уӕхӕн хъауритӕ мӕ нӕ баре, ба ин чи ракӕндзӕнӕ дӕ бонч. Уой фӕсте ба мӕнӕ игъӕу нормальный дӕр куд мӕнӕ игъӕунгтӕ дӕр мӕнӕ ами ссӕуӕнтӕ дӕр удта дуккаги ба светти хабар бакӕнианӕ мӕнӕ гъӕунгӕбӕл свет рауадза алли хӕдзарӕ дуармӕ дӕр свет куд цӕуй. Фарун ба дӕр ӕндӕр кӕбӕлти цӕунцӕ мӕнӕ Ирун мӕнӕ ами уличный освещение зӕгӕ ма махмӕ нӕййе уличный освещение. Вот хай ма дӕр фӕстаг. Ба мӕнӕ ами гъӕунгӕбӕл лини ку цӕуа, вот столба ба ниссадза уличный освещение. Фал махмӕ ба хе нӕййе. Ма дин ба дуккаг проблем. Ма еухан условитӕ ку нӕ уа, нӕ цӕунцӕ ардӕмӕ цӕрун. Фиццагдӕр над, свет, ма хонха хӕдзарӕмӕ кӕсгӕ ку нӕ крайдтай халдик. Ба сӕбӕл архайун фаси, сархайдӕ си. Мӕнӕ ай зӕгъун, зумӕгмӕ нихкӕнун ма си узи ванна, кухни, летний, уоми уодзӕн алцидӕр. Ай зӕгъун, скӕнун мадта адӕймаг ести кӕна, услови хуздӕр ма кӕна гъуама бонӕй-бон. 21 веки ку цӕрай, ести кӕнун гъӕуй мадта. Адӕймаг бийнонтӕ, сувӕллӕнттӕ царди медӕгӕ сӕ хуӕздӕр гъӕуй адӕймаг цӕбӕл бацӕуй. Сувӕллӕнттӕ дзӕбӕх уонцӕ, цӕуӕт дзӕбӕх уонцӕ, хеуон, ӕндӕр цӕбӕл. Хеуӕнттӕ ранесӕрӕгас цардӕнӕн хе. Мадта чи царды хуздӕр.